E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te poʻipoʻi ʻāpī o tā te Atua e faʻafānaʻo ia tātou. I haʻamaitaʻihia te Atua nō te ora tāna i hōroʻa mai nō tātou. I teie taime, tei niʻa iho tātou i te rēni a te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru ʻoutou tē faʻaroʻo tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa. Māuruuru i te Māʻuna nō tōna haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te faʻanahoraʻa, e ʻoutou tē haere ʻoutou i tā ʻoutou ʻohipa, ʻaore rā tei niʻa iho i tā ʻoutou raveraʻa ʻohipa, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o te mahana, e mai te peu ē, tei te fare noa ʻoutou, ʻia faʻaineinehia nō te mahana tāpati. I roto pū ia tātou i teie poʻipoʻi, tīaʻi noa atu ia tātou i te taeaʻe Philippe ʻia tae mai, nō te mea ʻua tae riʻi i niʻa i te purōmu. E tē vai ra te taeaʻe Papi Vincent, pūʻohu ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻia ora na, e aha tō ʻoe huru? Maitaʻi roa, māuruuru maitaʻi, ā. Tē ʻoaʻoa nei tāua i teie taime, i te haʻamataraʻa i te paraparau i roto i tā tātou ra faʻanahoraʻa, e tīaʻi noa atu i tō tātou taeaʻe ia Philippe, ʻia tae mai. Hou tātou, hou tāua e haʻamata ai, e pure vau nō te aniraʻa i te Vārua Maitaʻi ʻia ʻiriti mai i tō tāua feruriraʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia māramarama i te mau parau e parauhia atu i teie taime. E pure tātou. Tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova, hinaʻaro nei mātou e haʻamaitaʻi ia ʻoe nō te mea hōroʻa mai ʻoe i te ora nō tō mātou tino, e ʻua faʻahaʻamanaʻo ʻoe ia mātou i te ʻohipa e au ia mātou ʻia rave i roto i tō mātou oraraʻa faʻaroʻo, hau atu iho ā i te faʻaʻiteraʻa i te parau mau i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia haʻamaitaʻihia rātou e tae noa atu i tō rātou mau ʻutuāfare. Hōroʻa mai ʻoe i te māramarama nō mātou, i te ʻāparauraʻa i niʻa i te mea e au ia mātou ʻia ʻite, nō tō mātou oraraʻa faʻaroʻo, te mau taime hopeʻa o teie nei ao tā mātou e ora ra, e tā mātou e mātaʻitaʻi ra nā te ao taʻatoʻa nei, tē vai ra te mau fifi e tupu ra, e tae noa atu i te mau tamaʻi, te mau parau ia tā ʻoe e faʻaʻite ia mātou ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, tē fātata mai ra tō ʻoutou ora. Haʻamaitaʻi mau tino ʻorometua, haʻamaitaʻi i te taeaʻe Māʻuna i tō tāna haʻapaʻo maitaʻiraʻa, i tō tāna faʻanahoraʻa nō te haʻapūrororaʻa i tā ʻoe ra parau, te Fatu, tē tā mātou pure i mua ia ʻoe. Tāmā ʻoe i tō mātou mau viʻiviʻi, ani mātou i teie nei mau maitaʻi i roto i te iʻoa moʻa o Ietu tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene. Taeaʻe Vincent, māuruuru i tō tāua fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, tīaʻi noa atu ia tāua i tō tāua taeaʻe ia Philippe. ʻUa paraparau noa na tātou i roto i tā tātou faʻanahoraʻa mai te monirē mai ra, te fifi rahi i tupu i roto i teie tamaʻi i niʻa i te raʻi tei haʻamata, e ʻua tae mai i te fenua nei, e ʻua haere noa atu te fifi i te rahiraʻa, e nā te ao taʻatoʻa nei. E tā tātou tiʻaraʻa, i niʻa i tō tātou tiʻaraʻa mai te mau feiā i ora mai na te mau pipi i te reira tau, te ʻimiraʻa i te rāveʻa nō te pārururaʻa i teie parau mau, e ʻia ʻore ʻōna ʻia mohimohi, ʻia nehenehe rā te parau mau e hopohia nā te ao taʻatoʻa nei. Te reira ānei tō tātou manaʻo, e Papi Vincent? ʻOia mau, ʻoia mau, nō te mea, mea faufaʻa rahi roa, nō niʻa i te mau manaʻo tā ʻoe e faʻahiti mai ra, e ʻia au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, nā niʻa ia te mau ʻohipa o tei tupu i roto pū i te Atua, e ia Tātane. Terā nei, faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou mau haʻapiʻiraʻa, te mau ʻohipa i tupu i ʻōmuaraʻa o te fifi, i roto ia te raʻi, e ʻua tae mai i roto i tō tātou fenua. Te mea paha tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, e tā tātou paha e nehenehe e ʻoaʻoa, nō te mea ʻua haʻapāpū te mau i te Pīpīria, e parau nō te tamaʻi i roto pū i te Atua e Tātane, ʻua upoʻotiʻa te Atua. E? Upoʻotiʻa te Atua, nā roto ia, e faʻaoti ra tāna tamaiti haere mai ʻoia e pohe i niʻa i te tauro, ʻia nehenehe tō te ao nei ʻia faʻaorahia, e ʻia nehenehe faʻaora tō te raʻi, e tō te ao nei ʻia tiʻaturi i niʻa i tōna Metua, ʻoia te Atua parau mau, terā nei. E nō reira, terā ia te mea tāʻu i manaʻo, mea faufaʻa nō tātou i teie mahana, e hau atu ai te reira, nehenehe atoʻa tātou e faʻahaʻamanaʻo i te mea mai tā tātou e ʻāparau noa mai nei, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i te ʻaroraʻa ia te Atua e Tātane, tei rōpū tātou i te ʻaroraʻa, e ʻua ʻitehia tō rātou faʻaora mai e tae roa atu i te pohe, e tā tātou atoʻa e ʻoaʻoa nei, nō te aha, nō te mea ʻua riro te huru, te oraraʻa o teie mau taeaʻe, tō tātou mau tuahine, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, i roto i tā tātou tiʻaturiraʻa, i te mau mea e tupu i mua mai ia tātou hou Ietu e hoʻi mai ai. ʻIa ora na te taeaʻe, māuruuru i te fārereiraʻa. Māuruuru e taeaʻe Philip, māuruuru e taeaʻe mea Vincent nō tā ʻoe pāhonoraʻa, māuruuru e taeaʻe Philip, ʻua tae mai ʻoe nō te raveraʻa i tā ʻoe tuhaʻa i teie taime. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, e nō te fifi e vai ra i niʻa i te purōmu, e, ʻo Marirau i te, ʻaita rā. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Vincent, i roto i te tātararaʻa, ʻoia, ʻua ʻite mai tātou i te parau nō te ʻaroraʻa, e ʻoia tātou ʻia tiʻa i niʻa nō te parau mau. E te tuahine Clarita, ʻia hiʻo mai tātou i tā tātou i faʻahiroʻa mai inanahi nei, i te parau paʻi nō terā fetiʻa poʻipoʻi ia. E aha te tahi manaʻo nehenehe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou e terā fetiʻa poʻipoʻi, i vai noa ānei i te mau tau atoʻa? Mea nehenehe roa te reira hiʻoraʻa ʻia parau anaʻe tātou i te fetiʻa poʻipoʻi, e ʻere ānei? Manaʻo anaʻe vau i roto i tō tātou oraraʻa, tē vai ra hoʻi hōʻē taime i roto i tō tātou oraraʻa, e mātaʻitaʻi nei tātou i te fetiʻa. Mea nehenehe ia, e mātaʻitaʻi nei tātou i te fetiʻa ʻia ʻama i roto i te raʻi, faʻahaʻamanaʻo ra te reira atoʻa ia tātou, te poieteraʻa a te Atua i teie nei ao, mea nehenehe, e ʻere ānei? ʻIa parau anaʻe te fetiʻa poʻipoʻi ʻo tei topa i niʻa i te iʻoa o te taʻata Reformatio Wycliffe, nō te mea, i roto i te reira anotau ahoaho, ʻua ʻite tātou, tuatāpapa mai nei tātou e hia rahiraʻa tenetere, mau matahiti, 1260 matahiti, te vai noa raʻa teie ao, i roto i te mohimohiraʻa, i roto i te hāmani-ʻino-raʻa, i roto i te ʻōpaniraʻa e rātou, te mau Teretetiano i te reira tau, te taiʻo i te Pīpīria, tē nā ʻō ra ē, mea nāhea paʻi ia teie fetiʻa e au ai ʻia pura mai ʻōna, ʻia nehenehe te taʻata ʻia hiʻo i niʻa iho. Nā roto ia i te mau taʻata mai ia Wycliffe, ʻaita paʻi i vaiiho i terā mau manaʻo e haʻaparuparu ra ia rātou, ʻaita paʻi i haʻamohimohi i tō rātou hinaʻaro, ʻia ʻōperehia te parau a te Atua, ʻia nehenehe te fetiʻa ʻanaʻana ʻia ʻanaʻana mai te parau a te Atua, tē nā ʻō ra te parau a te Atua, e ʻanaʻana ʻōna i te vāhi pōiri. E ʻere ānei? E ʻere ānei te, e Philip? ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita. Te taeaʻe Vincent, tē nā ʻō ra paʻi te tahi ʻīrava tā tātou i taiʻo mai i te hepetoma, ʻo te Atua tā mātou e faʻaroʻo, e tiʻa, ʻeiaha rā tā te taʻata. Tā teie mau ʻaito i rave, faʻaroʻo rātou i te Atua, ʻeiaha rā taʻata. ʻOia mau, e paʻi teie faʻahitiraʻa parau, ia mātou, te Atua tā mātou e faʻaroʻo. ʻEiaha rā tā te taʻata. Teie nei, nō niʻa paʻi tā e iʻoa tapahia i niʻa i te taʻata. E nehenehe parau ē, ʻua tano hoʻi atu hia terā iʻoa. ʻĀmene. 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 Tē vai ra hōʻē tuhaʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati inanahi ra ʻo tē faʻahiti mai, nō niʻa i te parau o te taʻata, nō te aha, nō te mea, mea faufaʻa rahi roa nō tātou i teie mahana, e roa rātou e faʻaroʻo mai. Tē nā ʻō ra hōʻē mahana, hōʻē te manaʻo, nā mua atu ia Wycliffe, mea iti roa te mau pāpaʻiraʻa o te Pīpīria i roto i te reo Peretāne. ʻUa pohe ʻoia, hou te mana faʻaroʻo i tāpeʻa ai iāna, teie rā, mā te haʻamā ʻore, ʻua ʻiritihia mai tōna iho tino pohe, nā te mana faʻaroʻo nō te tānina i te auahi e ʻua hurihia te rehu auahi i roto i te ʻānāvai. Tōna ʻānāvai, e. E hōʻē te peu, ʻaore faʻanahoraʻa, nā te tahi pae, faʻaʻite ra e tō rātou tiʻaraʻa, e tō rātou mana, e rātou e rave. E i muri mai ra, tē taʻa ra tātou, te Atua, rave noa ai Tātane i tāna faʻanahoraʻa, nā roto i te ʻohipa ʻino, mai te Atua, i roto i te ʻohipa ʻino tā Tātane i rave, ʻua ʻiriti mai te Atua te mea maitaʻi. E aha te mea maitaʻi, tā tātou e faʻaroʻo mai teie nei, ā? Tē nā ʻō ra, te huriraʻa ʻōna tōna rehu i roto i te pape, tē nā ʻō ra, te pape o te ora, ʻua parare nā te mau vāhi atoʻa maoti te ʻohipa a Wycliffe. Wycliffe. Ā? E mea nā reira tō te Atua faʻaʻohiparaʻa iāna, ʻoia te fetiʻa poʻipoʻi o te Reformatio. ʻĀmene. ʻĀmene. Terā te mea faufaʻa rahi, ā. Nō reira, tōʻu terā manaʻo, ā, nō reira, ʻua tano teie iʻoa piʻi, e iʻoa piʻi teie, ā, e fetiʻa poʻipoʻi. Mai te peu e tahi tō tātou i terā, tiʻaturi vau, e tano atoʻa hoʻi ia terā iʻoa, e topa i niʻa iāna, i niʻa ia tātou, te mau tamariʻi o te tiʻaturi, nā roto i te haʻamāuiuiraʻa te ʻohipa tā rātou e rave ra, nō te mea, ʻaita rātou hinaʻaro faʻaroʻo tā te taʻata, hinaʻaro rātou faʻaroʻo i tā te Atua. Tā te Atua. Māuruuru, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Vincent. ʻOia mau te māramarama ra ia tātou i roto i te manaʻo o tei taiʻohia mai, ā, e o tei tātarahia mai tō tātou taeaʻe Vincent. Te māramarama ra ia tātou ē, ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi i te haʻamoʻe roa raʻa te parau o te taʻata. ʻOia, terā e parau e tuʻu roa i tōna mau ivi i roto i te auahi, ʻia moʻe roa te parau o te taʻata. Te mea fifi rā, nō te mea, te ʻōpuaraʻa, terā e vauvauhia atu, ʻua tuʻuhia i te pape, e tā te pape, ʻua hoʻi roa ʻōna i te moana, e te moana, nā te moana e hōroʻa i roto i te tāʻatoʻaraʻa o teie nei ao, e paʻi e tupu. Nō te mea, te ʻōpuaraʻa i ʻōpuahia e te taʻata ia Wycliffe, ʻia ʻore e faʻaroʻo faʻahou ia te parau, nō te huriraʻahia mai te Pīpīria, nā roto i te reo Peretāne, e tae roa mai ai tā tātou i faʻahaʻamanaʻo inanahi nei, ʻua tae roa mai te reira, maoti teie Pīpīria ʻo tei hurihia e te taʻata, e tā te mau Reformatio i tāmau i te tātara, e ʻua tae roa mai te reira ʻevaneria tā tātou i haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea ʻua tae roa mai. Maoti te ʻohipa i ravehia. Te tuahine Clarita, e aha atu ā te tahi manaʻo nō te pūʻohu mai i terā parau o tā tātou i rave mai. I roto i teie parau nō terā anotau pōiri, parauhia, anotau pōiri, e he rā matahiti te anotau pōiri. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ʻōmuaraʻa i tā tātou paraparau i te hepetoma, tē nā ʻō ra mai ia Mōte, e faʻateiteihia. I faʻateiteihia, ʻua faʻateitei ʻōna i te ʻōfī mētēpara, e au te Tamaiti a te Atua, te Fatu o te parau mau, ʻoia hoʻi te parau mau iho, ʻia faʻateitei atoʻahia. I roto i te oraraʻa o te mau Teretetiano mātāmua, tā rātou ʻōpuaraʻa i te faʻateiteiraʻa tō tātou Atua, te faʻaʻanaʻanaraʻa mai te mea, te parau mau mai Wycliffe i faʻaʻanaʻana. I roto i te reira hōʻē ʻāʻamu, ʻeiaha e ʻāʻamu, ʻohipa tei tupu. E tuʻu faʻahou roa ʻoe i teie Reformatio ʻo Hus ānei, Wycliffe ānei, ʻaore rā Jérôme de Prague, tē nā ʻō ra rā paʻi, tūtuʻiraʻa rātou, i te tūtuʻiraʻa rātou i tōna tino, mai terā, mai te ia Wycliffe, hue aho ra, te ʻōpuaraʻa a te mau feiā e faʻatere ra paʻi i tā rātou tino ʻorometua, te tino fenua i te reira tau, ʻia ʻore roa te parau o te taʻata ʻia parau faʻahouhia. Huehia i te pape, e ʻua pae noa. Tō rātou manaʻo, tō rātou manaʻoraʻa, e ʻua oti, ʻaita e parau faʻahou nō te taʻata. Mai roto i tā tātou tiʻaturi, ʻua ʻite tātou e te vai ra te mahana, e hoʻi mai Ietu e faʻatiʻa faʻahouhia mai. Te reira. Mai tē nā ʻō ra rā, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava, e teie mea ʻāʻamu, e ʻere ʻāʻamu, e ʻere paʻi te ʻāʻamu mea parau-noa-hia, mea feruri-noa-hia. C'est une réalité, ʻua tupu paʻi te reira ʻāʻamu. Te aniraʻahia te taʻata Reformatio hou ʻōna tūtuʻihia e tē nā ʻō ra ʻōna, ʻo vai paʻi te taʻata i ʻū mai i tō ʻoe manaʻo, i hōroʻa i te faʻaitoito iā ʻoe. ʻUa ʻite paha ʻoe te ʻāʻamu, te parau ra ʻōna te iʻoa o te Reformatio. E te Reformatio, enfin, te parau ra ʻōna te Reformatio, te taʻata, te parau ra ʻōna te iʻoa o te hōʻē faʻatere ʻĒtārētia, faʻatere faʻaroʻo i roto i tōna ʻoire i te reira tau. E ʻua māere te mau feiā i haʻamāuiui ra ānei, tūtuʻi ra ānei, ʻua māere nō te mea, terā taʻata tāna i parau, e taʻata rahi i roto i te oraraʻa faʻaroʻo i te reira tau. E tē nā ʻō ra ʻōna, nāna i hōroʻa mai te itoito nōʻu, i te haʻaparareraʻa i te parau. ʻAita te mau taʻata i faʻaroʻo mai ra e māramarama ra. Muri iho te haʻamāramarama ra, ʻaita e tāna i parau. Pauroa te mau Pīpīria tā e haere mai e hoʻo i roto i tō ʻoutou ʻoire, ʻua hoʻo, ʻua rave paurohia, il a payé de sa poche, ʻua rave paurohia nā te tiʻa faʻaroʻo, nō te tūtuʻi. Nō te tūtuʻi. Terā rā, tē nā ʻō ra ʻōna, terā rā, ʻaita ʻōna i ʻite, e terā moni noaʻa mai iāʻu, ʻua fānaʻo faʻahou i te hoʻo faʻahou mai Pīpīria, hei ʻahu aʻe te Pīpīria, nō te haʻaparareraʻa. Te reira tātou, te reira, nō te reira ʻōna e parau ai ē, nō te reira tātou e parau ai ē, e au parau mau i faʻateiteihia. Noa atu e ʻimi rātou i te rāveʻa nō te tūtuʻi, nō te haʻamorohi e haere atu, eʻita paʻi te Atua, ʻaita e nehenehe, on peut pas éradiquer la parole de Dieu, ʻaita paʻi e nehenehe e faʻaʻore i te parau a te Atua. ʻImi noa atu tūmāhia i ʻō nei, e pū mai ʻōna i ʻō. Voilà, te reira. Te reira te Māuruuru maitaʻi, ʻoia mau, e parau mau roa ia te reira, nō te mea i roto i te ʻāʻamu, tā te mau, tā te Pīpīria i vaiiho mai ia tātou, ʻua tāmatahia i te faʻaʻore roa i te parau o te Pīpīria, e faʻaura mai hoʻi nei i te tahi vāhi, nō te mea, e faʻanahoraʻa te reira nā te Atua, e ʻua māʻiti te Atua i tōna feiā. E ʻia māʻiti te Atua i tōna feiā, e māʻiti hoʻi ʻia tae i te hōʻē taime, e māʻiti ʻōna i tōna mau taʻata. ʻUa ʻite atoʻa rā te Atua i te hōroʻa i te mau rāveʻa i roto i te mau taʻata, noa atu te mau hāmani-noa-raʻa, nō te mea, e ʻite mai tātou. I roto i te poʻipoʻi, tē nā ʻō ra paʻi terā tuhaʻa hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa o te hepetoma, ʻoia hoʻi, tāmahanahanahia, ʻaore rā turuhia, e te tiʻaturiraʻa nō te mea, ʻua tiʻaturi teie mau taʻata, ʻua turuhia rā rātou i roto i terā tiʻaturiraʻa. E tā Pauro e vaiiho ra i roto ia tātou, terā ia ʻīrava i roto i te Hepera i te pene 10, Hepera pene 2, ʻīrava 14, ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra ʻo Pauro, te faufaʻa paʻi o teie parau, tē nā ʻō ra ʻo Pauro. E teie nei, nō te mea, e tino tō te tamariʻi ra, ʻua rave atoʻa hoʻi ʻoia iho i te reira. Nō Ietu teie parau. E tino tō te tamariʻi ra, ʻua faʻariro te Atua i te taʻata mai te mau tamariʻi ra. ʻUa rave atoʻa ʻoia, ʻua rave atoʻa ʻoia. ʻUa rave atoʻa hoʻi ʻoia iho i te reira. ʻIa nā te pohe ʻoia i te faʻaʻore atu iāna, nōna te pohe nei. ʻUa pohe Ietu, nō te faʻaʻore te pohe tā te ʻenemi, tā te tiaporo i ʻāfaʻi mai. ʻOia te parau ra i muri mai ē, ʻoia hoʻi te tiaporo ra. Nā te tiaporo i ʻāfaʻi mai te pohe, i pohe ai tō ʻĀpera, te tamariʻi mātāmua i roto i te tamariʻi i fānauhia mai e Atamu e ʻo Eva. Tē haʻapāpū ra ʻo Pauro, ʻia au te ʻohipa tā Ietu, te pohe o Ietu, ʻua riro te pohe o Ietu, nō te haere mai, faʻaʻore terā pohe mātāmua. Tōna auraʻa, e parau ia tātou e ʻaua ʻia fānaʻo ē. Tē haere atoʻa mai nei te ʻīrava e haʻapāpū, terā paʻi haʻapiʻiraʻa. E parauhia ra ē, tē vai ra te vārua, e ʻia pohe te taʻata e haere atu te vārua. ʻAe. Faufaʻa ʻore ia te ʻohipa tā Ietu i rave. Mai te peu paʻi te reira te tiʻaturiraʻa. ʻIa haere mai tātou i terā ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, ʻia faʻaora hoʻi ʻoia i te feiā i tītī i te mataʻu i te pohe e hope roa aʻe tō rātou oraraʻa nei. Te auraʻa tā parau tā Pauro e parau ra e te taeaʻe Vincent. Mai te mea ra, tē ora nei te taʻata, mai te tau e te tau, i te mataʻuraʻa i te parau o te pohe. ʻĀreʻa te pohe tā Ietu i ʻāfaʻi mai, nō te hōroʻa mai e te oraraʻa, ʻaore rā te tahi tiʻaturiraʻa, pūai atu, hau atu, i roto i te feiā, te feiā o te hāmani-ʻino-hia. E rā nei. ʻOia mau, e māuruuru maitaʻi, ʻua ʻite ʻoe e tō taeaʻe, i te mau parau faʻahitihia i mua i te pohe. Iāʻu iho nei, e ʻere te mea ʻōhie nōʻu, ʻia tiʻa vau i mua i te pohe, nō te mea, nō te parau a te Atua. Rā nei, teie nei, nā vai vau e tauturu i mua paʻi i te fifi i mua, ā? E nō reira, mai te peu te parau ra ʻo Ioane, ā? Te parau ra ʻoia, nō te mau feiā e taiā ra te pohe. E rā nei, mai tā Kāviro paʻi Hipirē, ā? Tē nā ʻō ra ʻōna, mea rahi te taʻata i haere i te pātireia, mea ʻaita rā rātou i hinaʻaro ʻia pohe rātou. Tout le monde veut aller au paradis. Personne ne veut mourir. E rā nei? E te reira parau, nō ʻoutou te reira parau. Rā i te ora e mea ʻōhie. Nō reira, i ʻō nei te hinaʻaro ra, te hinaʻaro te Atua e haʻapāpū. E rā nei? Nō te mau feiā e mataʻu ra. ʻO te Atua, ʻua māuiui te Atua nō tāna tamaiti ʻo tei pohe. E ʻere nō tāna tamaiti i pohe ai, nōʻu rā. Mai te peu te mataʻu ra vau ʻia pohe vau, nō te ora mure ʻore. Te Atua paʻi. Nō reira paʻi te faʻahiti ra paʻi Tavita, i roto i te tāna pāpaʻiraʻa, Taramo, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, ʻia hiʻo aʻera vau i te raʻi, e te mau ʻohipa tā tō rima i rave. Psaume 19. ʻO vai paʻi te taʻata nei, tā ʻoe hāmani tino ai raro aʻe iā ʻoe, i te mau mea rahi, i manaʻo mai ʻoe iāna. Qui suis-je, Vincent? Pohe mai Ietu i tātou ra nō. Tē taʻa ra ia tātou teie nei, ā? Tē rave tauturu ia au i terā manaʻo feaʻa. Nō te parau o te pohe, tē haʻafifi ra ia au, ʻua riro teie mau taʻata, e te mau pāpaʻiraʻa o te Pīpīria, e faʻaitoito ia au, i roto i tāʻu ʻarora. E rā nei? ʻAita e ʻarora nōʻu, tē ʻarora ra au nō te parau a te Atua. E rā nei? ʻIa nehenehe te taeaʻe ʻia ʻite mai, e ʻere nō mātou e ʻaro ai, e ʻaro rā mātou nō te Atua. Nā, ʻa terā riʻi te manaʻo, ā, i paʻi te parau, ā, parau faufaʻa rahi roa. Māuruuru e te taeaʻe Vincent, te tuahine Clarita, ʻia hiʻo paʻi tātou i te faʻaroʻo o teie paʻi mau ʻaito, ʻua niu rātou i tō rātou faʻaroʻo, i niʻa i te parau, mau parau fafau a te Atua. E rā nei. Māuruuru nō teie uiraʻa. Parau nō te faʻaroʻo. E ʻere paʻi te parau, faʻaʻohipa rātou i tō rātou faʻaroʻo, tē nā ʻō ra, i niʻa i te promesse, mau parau fafau tā te Atua mai tā ʻoe i parau ra. ʻIa parau anaʻe tātou te parau nō te pohe e nō te ora. Nō te aha rātou i tiʻaturi ai, nō te aha paʻi rātou i tiʻaturi ai. Tē nā ʻō ra i terā ʻīrava tā ʻoe tei ʻohi i ʻāruʻe ra, te poheraʻa o Ietu, ʻua riro te, nō te mea, nō reira te reira e ora ia, nō te mau Teretetiano, nō te mea, te parau ra Tātani e pohe ʻoe. Mea, e te roʻo e pohe, e pohe, e pohe, tē nā ʻō ra te Atua ia Atamu rāua Eva, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu, e pohe ʻōrua. Ça, c'est une réalité, e pohe. Tē nā ʻō ra Tātani, e te pohe. Te faʻaʻiteraʻa ra o Ietu, e nō te mea, mea nāhea te Atua i te hōroʻaraʻa mai i terā manaʻo ē, e nō te faʻaoraraʻa o tāna i poiete. ʻUa haʻapiʻi ʻōna nāhea ra e pupu i tūtia, nō te fātata atu i pīhaʻi iāna, nō te mea e hōroʻa mai ʻōna i te ora. Mea, Te poheraʻa ra Ietu i niʻa i te tātauro. E ʻua tiʻa faʻahou mai, il a pu prouver. ʻUa faʻaʻite ʻōna, e ora faʻahou mai ʻōna, e riro pana roa Tātani. Amen. E aha rā tāna ʻohipa i hōroʻa i te feruriraʻa o te taʻata i muri iho ra. E pohe hoʻi ʻoe terā rā, i tō ʻoe haere, hāte, haere ʻoe nā mua i te vāhi tāmāraʻa, o purgatoire, e muri iho ere. Te reira ia tāna mea faʻatueraʻa i te manaʻo o te taʻata. ʻUa parau te Atua e pohe ʻoe, te parau ra ʻōna ē, te mau ʻitehia, e pohe, e tiʻa faʻahou mai nō te mea, ʻua tiʻa mai te Tamaiti a te Atua, nō te reira te faʻamani noa ia. ʻAita rātou i tiʻa, i faʻahou, ʻite rātou ē, tē vai ra te mahana i roto i terā parau fafau tā te Atua, dans la promesse de Dieu, il y a la résurrection. Te parau fafau a te Atua, tē vai ra te tiʻa faʻahouraʻa. E tē vai ra terā tiʻaturiraʻa, cette espérance de vivre. Māuruuru maitaʻi te tuahine, ʻoia, ʻoia, e tātou i tāpeʻa mai i te parau o te tiʻa faʻahouraʻa, terā tiʻaturiraʻa i roto i te parau o te tiʻa faʻahouraʻa. ʻUa riro te reira ei mātini, ʻaore rā, ei tauturu pūai nō teie mau tiʻa faʻaroʻo. Te parau ra paʻi ʻo Ietu i te taeaʻe Vincent i roto i te pāpaʻiraʻa a Ioane i te pene 14, ʻīrava 19. E ʻia roʻo vau i te aʻe, e ʻore tō te ao e hiʻo faʻahou mai iāʻu. E hiʻo mai rā ʻoutou iāʻu, nō te mea e ora vau, e ora atoʻa hoʻi ʻoutou. Tē piri noa ra terā ʻīrava i terā manaʻo tāʻu i tātara mai, ā. ʻUa ora vau, e ora atoʻa ʻoutou. Ara. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi ia. E hiʻo ra tātou i ʻō nei, nui paʻi terā manaʻo tā tātou i faʻahiti e parau nō te faʻaroʻo. La foi. Nē? Teie parau, nō muri noa aʻe ia tō Ietu revaraʻa i niʻa i te raʻi. E? Te tahi noa maʻa tamaiti, e reva ʻōna i niʻa i te raʻi, ʻāreʻa tō te ao nei, ʻaita rātou i ʻite faʻahou iāʻu. Mai tā rātou mātau vau, i ʻite iāʻu. Mea ʻo ʻoutou rā, i ʻite mai ʻoutou iāʻu. Terā ia tō rā, pohe noa ai ʻo Ietu, tē ora ra. Nō te mau Teretitiano. Nō reira, nō tātou i teie mahana, terā te faufaʻa o teie parau, nō tō tātou faʻaroʻo. E nō reira, paʻi Ioane parau ē, celui qui écoute ma parole et qui croit en celui qui m'a envoyé a la vie éternelle. Te faʻaroʻo e te haʻapaʻo, tei iāna ra te ora mure ʻore. Teie nei, te uiraʻa, te hōʻē uiraʻa. ʻĀfea ia te reira ora mure ʻore e tae mai ai? E te parau ra ʻoia, te faʻaroʻo e te tiʻaturi, tei iāna ra. Terā ia te ora, te ora mure ʻore. Te taime ʻoe e fāriʻi iā Ietu Metia, ʻua fāriʻi ʻoe te ora mure ʻore. Enfin, manaʻo terā, te faʻahitiraʻa parau, te tahi, tē tīaʻi ra rātou terā mahana nō te ora mure ʻore. Mai te haʻapāpū mai ra ʻo Ietu, fāriʻi ʻoe iāʻu, tei iā ʻoe te ora mure ʻore. Nō te mea, tē ora nei au, e ora atoʻa e ora atoʻa ʻoutou. Amen. Manaʻo terā. Māuruuru, māuruuru e te taeaʻe Vincent. E te reira te mau parau e faʻaitoito i te mau taʻata e hāmani noa i te reira tau. Terā parau nō te mea tē ora ra. E manaʻo maitaʻi roa tō ʻoe Papi Vincent, nehenehe tātou e ani ē, ʻāfea ia te tama e faʻaea ai. ʻAore rā, e faʻaea ʻōna i te tahi mahana. E aha paʻi te mea e au ia tātou ʻia rave, ʻa ora noa ai tātou, nō te mea tē ora noa ra tātou i te reira tamaʻi, tē ora noa ra tātou. ʻAita paha tātou e tūtuʻi atu i te auahi i teie mahana, ʻaita paha tātou e pehihia ra i te ʻōfaʻi i teie mahana, mea rahi rā te mau ʻohipa e haʻamarirau nei tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. ʻUa pāpū roa iāʻu i te reira tau, tē nā ʻō ra i te Efetia i te pene 6, tē nā ʻō ra, ʻua ʻahu rātou i te haʻana tamaʻi. Nō te pārururaʻa ia rātou, nō te hōroʻaraʻa i terā tiʻaturi i roto ia rātou ē, tē vai ra te ora. E ʻua ora Ietu, e ora atoʻa rātou. E ʻere ānei, te raveraʻa, te reira paʻi tā tātou ʻohipa e au ʻia rave i teie mahana, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaineine ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te mau herepata a te ʻenemi tā te Atua, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia ora tātou. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita, ʻoia mau, ʻo here mā, tē pāpū ra ia tātou i roto paʻi i te faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻere paʻi hōʻē noa, nā te hōʻē noa tātararaʻa parau, ʻua oti ia ʻohipa. ʻUa ʻite tātou tē vai ra te mau faʻanahoraʻa. E, i roto i te mau faʻanahoraʻa a te Atua, ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau rāveʻa. ʻIa nehenehe tātou ʻia pāruru ia tātou. E terā haʻana tamaʻi, e taoʻa hōroʻa teie nō roto mai te Vārua Maitaʻi. Mai tā Ietu i parau ē, e au iāʻu i haere. E, mai te peu ē, ʻaita vau e haere, e iti ia te ʻohipa tātou te raʻi, te mana o te raʻi e rave. E ʻia tonohia mai te Vārua Maitaʻi, teie faʻaaʻo, nāna e haere mai tauturu ia tātou, terā ia mau taoʻa hōroʻa, e te parau nō te faʻaroʻo, tei roto atoʻa, e taoʻa hōroʻa te reira nā te Atua. E ora ia tātou, mai te peu paʻi e taoʻa hōroʻa, e ora ia tātou e pāʻimi ē, mai te peu ē terā taoʻa e hōroʻahia i roto i terā fare toa, e haere ia tātou e ʻimi i te hea te fare toa e hōroʻa ra i terā taoʻa. Mai te peu e haere atu tātou i roto i te tahi fare toa, ʻaita, e ʻere mea hōroʻa, mea hoʻo. Te parau ra te vārua o te pāpaʻiraʻa a te Atua, te faʻaroʻo, taoʻa hōroʻa nā te Atua. C'est un don spécial de Dieu. Ça fait partie des dons spéciaux de l'esprit. Terā. Tei roto ia tātou i te reira tātararaʻa. E te taeaʻe Vincent, te mea pūai paʻi i roto i te hepetoma, tē faʻahitihia ra te parau o te mau ʻaito. Mai tā ʻoe hoʻi e ui nā ʻoe nei, ʻua tiʻaturi ānei rātou i te parau nō te ora mure ʻore i mua, ʻaore rā i te reira taime? E aha paʻi te mea tā tātou e nehenehe e parau i roto paʻi i terā tiʻaturiraʻa? Māuruuru maitaʻi ia, nō te mea, te vāhi faufaʻa rahi tā tātou e nehenehe e parau, tā tātou i māramarama maitaʻi mai ē, maoti rā, rātou i heheu te parau a te Atua. Amen. Nō teie mau ʻaito tā tātou e parau nei, maoti te Atua e faʻaʻuru mai ia rātou ʻia pāpaʻi. E? Tē vai ra te pupu taʻata nāna i pāpaʻi, e tē vai ra te pupu taʻata nāna e taiʻo, ʻia nehenehe ʻoia e ʻōpere. ʻEre nei? E te mau ʻohipa tā Tātane e rave ra, ʻia ʻore teie parau, nō te faʻaoraraʻa, ʻia pūharahia. ʻEre nei? Nō reira, nō te mau pipi, te mau Ietu faʻaruʻe mai ia rātou, tē nā ʻō ra Ietu, ʻeiaha tō ʻoutou ʻāʻau. Horuhorua. ʻIa, ʻia. Nō te aha, nō te mea, haere iho. Fine. E te vāhi faufaʻa rahi mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te, tē nā ʻō ra ʻo Ietu i roto i te Ioane, tē nā ʻō ra, je ne vous laisserai pas orphelins. Tē taʻa ra ia tātou. ʻEita e vaiiho noa ʻōtare. ʻEita e vaiiho ʻōtare ia ʻoutou. ʻIa nō te mea tē haere ra vau ra, vau tē faʻaʻite tō mea mā, nō. Right? E nō reira, nō te mau ʻāpōsetolo mai ia Pauro mā, hōʻē ā parau tā rātou, tā Pauro i niʻa Timoteo. Timoteo, te parau tā ʻoe e parau atu ia ʻoe, tāpeʻa ʻoe terā parau. Mau pāpū. Mau pāpū ʻoe terā parau. Nō te aha, nō te mea, te reira te mea faufaʻa rahi nō tā tātou tiʻaturiraʻa, ʻere nei? E tē nā ʻō ra paʻi hōʻē manaʻo i ʻō nei, je vous ai écrit ces choses afin que vous sachiez que vous avez la vie éternelle. Vous qui croyez au nom du Fils de Dieu. ʻAita e nā ʻō ra, ʻoutou tē tiʻaturi i te faʻaroʻo. ʻEre? ʻAore, ʻoutou tē tiʻaturi i te taʻata. Tei ia ʻoutou ra i te ora, ʻaita. Hōʻē noa vāhi te reira te ora, Ietu Metia. A te Atua. Amen. E faufaʻa rahi roa paʻi, i ʻō paʻi ia te manaʻo, ā? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Vincent, te tuahine Clarita, tē nā ʻō ra ʻo Ietu i te hōʻē taime i roto i te Ioane te pene 5, ʻīrava 24. ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻo tē ʻite i tāʻu parau e ʻua faʻaroʻo iāna, i tei tono mai iāʻu nei, e ora mure ʻore tōna. E ʻere i terā mahana, e ora mure ʻore. Terā hoʻi e manaʻo e vauvauhia mai te taeaʻe Vincent. E ʻore ia e faʻahapahia. Mai te pohe mai ā, e tei te ora, tei te ora atu ra. I roto i tō tātou tiʻaraʻa, māuruuru e Philippe i te uiraʻa. I roto i tō tātou oraraʻa teretetiāno, e aha te mea tā tātou e tītau ra? Noa atu e aha te mau fifi haʻati mai ra ia tātou, mai te mau taʻata i hāmani-ʻino-hia, mai te mau teretetiāno mātāmua. E aha te mea tā rātou e tītau ra, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaorahia, ʻua tāpeʻa rātou, ʻua hāmani-ʻino-hia rātou, terā rā ʻua upoʻotiʻa rātou. E tē nā ʻō atoʻa ra, i roto i terā taime hāmani-ʻino ā rātou, hāmani-ʻino-raʻahia rātou, ʻua nehenehe rātou ʻia tūʻama i te mōrī e au ʻia tūʻamahia. E au ʻia tūʻamahia. Et pourtant, i roto, ʻia taiʻo nei tātou i roto i te Hepera pene 11, ʻīrava 36 e tae noa atu i te 40, ʻua ʻite maitaʻi rātou ē, e aha te ʻohipa e roʻohia rātou. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻati rahi tō te tahi pae, tāhitohitohia, e te papaʻihia, te ruʻuruʻuhia, te tāpeʻaraʻahia i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Pēhihia rātou i te ʻōfaʻi, ʻo nā tō te English tē vai ra hōʻē, pēhihia rātou i te ʻōfaʻi, e ʻēhia rātou i rātou e taʻa ʻē atu ra, e ʻēhia paʻi nā rōpū, e haʻavarehia, e taparahi pohe noa hia, hori haere noa atu ra rātou mai te māmoe ra, ʻaita i te vāhi haere, voilà. Mā te faufaʻa ʻore, e te ʻati rahi, e te hāmani-ʻino rahi ia rātou. ʻAore hoʻi tō teie nei ao i au i taua feiā ra. Te haʻapāpū maitaʻi, te ʻohipa ia tā rātou i ora, ʻaita tō teie nei ao, i mau feiā e ora ra i te faʻanahoraʻa o teie nei ao, i au ia rātou, hori haere noa atu ra rātou. Tē nā ʻō ra, e roʻo maitaʻi te noaʻa ia rātou atoʻa i te faʻaroʻo. ʻAita rā i noaʻa te parau tei parauhia mai, mai tei parauhia mai, nō te mea, ʻua vaihohia e te Atua te mea maitaʻi rahi atu nō rātou, ʻia ʻore ʻia noaʻa te maitaʻi rahi roa ia rātou anaʻe, ʻeiaha tātou atoʻa na. Terā, nō te mea ʻua ʻite rātou i tā rātou, dans cette promesse, i terā parau fafau, ʻua ʻite rātou ē, e aha tā te Atua i vaiho mai nō rātou. ʻIa taiʻo noa ra tātou i te Hepera 11 ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, tē tītau ra hoʻi rātou i taua ʻoire rahi niu mau ra, ʻo te Atua te faʻaau e te faʻatiʻa ra. Te taʻa ʻe te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, ʻua hinaʻaro rā rātou i te fenua maitaʻi roa ra, ʻoia hoʻi te ao ra, i ʻore ai te Atua i haʻamā ia rātou, ʻia parauhia rātou ē, e pupu taʻata nō te Atua. Nō te mea ʻua hōpoi rātou i te māramarama, i te parau mau, ʻaita te Atua i haʻamā ʻia parauhia rātou ē, e pupu taʻata nōna, nō te mea nāna i māʻiti. Tē taʻa ra ia tātou, e aha te mea tā rātou e tiʻaturi ra, te taime hāmani-ʻino-hia ai rātou, ʻua ʻite rātou ʻua tiʻa mai Ietu, e ora atoʻa ia rātou. E ʻua ʻite rātou i tā rātou tiʻaturiraʻa, dans cette promesse, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa ē, e ora rātou i te hōʻē mahana, i te hōʻē oraraʻa hau, te hōʻē ʻoire hau, nō te mea ʻua haʻapāpūhia i te Terā, te ʻApotarupo pene 21. Māuruuru maitaʻi te tuahine Clarita. ʻOia mau, tē pāpū noa ra ia tātou te manaʻo, tā te Pīpīria hinaʻaro, te parau a te Atua, tā tātou i tāmata e faʻateitei i te roaraʻa o te hepetoma, e i te mau taime atoʻa e ravehia ai te mau haʻapurororaʻa. Tē faʻateitei nei tātou i te parau a te Atua, nō te mea te reira anaʻe te ora, i reira tātou i te hinaʻaro o te Atua. E tē ʻite ra tātou i roto i te hinaʻaro o te Atua, tē vai ra tāna arataʻiraʻa. E mea pāpū te mau arataʻiraʻa a te Atua. Tē vai ra te mau ʻaito i hōroʻa mai te mau hiʻoraʻa. ʻUa ora rātou i roto i te reira fifi, tā tātou e ora nei i teie mahana. ʻEita tātou e parau faʻahou ē, terā fifi i tohuhia i te tahito ra, e tae mai, tei roto tātou i te fifi i teie mahana. Tē ʻite nei tō tātou mata, tē faʻaroʻo nei tō tātou mau tariʻa. I te tahi tau, parau paha tātou 15, 20 matahiti, ʻia parauhia ē, e tupu te fifi i roto i te mau metua e tā rātou mau tamariʻi. ʻEita paha tātou i tiʻaturi roa, nō te mea te reira mūtau, ʻia haʻamata te tamariʻi e rave i te tahi ʻohipa papaʻi, papaʻihia. E i te haereraʻa mai terā tau ē, ʻeiaha e papaʻi faʻahou, e hoʻi ʻoe i te fare ʻāuri, rāveʻa atu ra. ʻUa ʻite tātou e aha te ʻohipa e tupu ra i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, i roto i te mau tamariʻi, i roto i te mau metua, e ʻere te reira anaʻe. Mea rahi te mau fifi tā tātou e ora nei i teie mahana, ʻo tei tohu āteahia. Tā tātou i te fifi ia tā tātou e ora ra. Te mea rā, te tahi rā mau fifi, rahi atu teie mau reformatio. Te ora tā rātou i ora mai, e ʻere te tahi oraraʻa ʻōhie. Māuruuru maitaʻi tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te parau paʻi nō te tiʻafaʻahouraʻa, tē parau ra hoʻi Ietu ē, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa, e te ora, ʻo tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ʻoia, e ora ʻoia. E te taʻata ora atoʻa nei e faʻaroʻo iāʻu ra, e ora roa atu ïa e pohe. E ʻore roa atu ïa e pohe. Tē parau ra paʻi Ietu nā roto i te reo farāni ē, tiʻaturi ʻoe i te reira parau. E te taeaʻe Vincent. Mau tiʻaturi ānei tātou i te mau parau tā tātou e tāmata nei i te faʻaitoito. Māuruuru maitaʻi ïa, i te ʻoe, ʻaita e taʻata i te ao nei, même temoni, tiʻaturi rātou terā parau. Te vāhi fifi noa, ʻaita paʻi rātou e fāriʻi i te reira. ʻOia te taʻata e fāriʻi i te parau nō te pohe. Tā tātou hinaʻaro te ora. Te ora. ʻEiaha te pohe. Mais, tē pari nei rā te tiaporo, te ennemi, e ʻo te Atua te tumu o te pohe. E ʻere ʻōna, ʻo te Atua, ʻo tātou. E nō reira, te mahana, e piti pupu taʻata. Taʻata e tiʻaturi ra ē, e ʻere nā te Atua, e te taʻata e tiʻaturi ra nā te Atua. Nō reira te mahana. ʻAita e vāhi, ʻaita e fenua, e ʻaita e fifi. Haere ʻoe e paraparau ia rātou te parau nō te Atua aroha, ʻeita rātou e fāriʻi mai, e riri rātou ia ʻoe. Nō te aha? Terā te parau, e paʻi. Mai te peu paʻi tē vai ra te Atua aroha. Nō te aha ïa? Vai atu ra i ʻō ra ia mātou mai terā. Nō reira nō tātou te mahana, tē taiʻo nei tātou te mau parau o te ʻohipa o te tupu. Mea ʻōhie roa nō te mea ʻua tupu paʻi. Mea e ui nei tātou. Te haʻamataraʻa mai paʻi te ʻohipa. Mea rahi te taʻata i faʻaroʻo, e ʻua tiʻaturi, mea tae ra ki te mea mua te pohe, mea rahi te faʻaruʻe. Pāpū. E te parau nō te Pīpīria, e rave rahi te piʻihia. E iti rā. E iti roa. C'est toujours le reste. Nō reira, nō tāʻu faʻaitoitoraʻa, e tōʻu ʻutuāfare, ʻia vai mātou i roto i te toeʻa. E? Te Atua mai te peu tē ʻite mai ra ʻoe i te maraʻa, te mau tāmataraʻa, pātoʻatoʻa ai mātou. E? Mai te peu rā hinaʻaro ʻoe, hīmene atu ʻoe te hīmene tāmau o te haʻapiʻi, vaiiho ʻoe iāʻu, ʻia ʻite vau mai te hōʻē mea. Utu, teie mau taʻata ʻo tei pohepohe. E rā nei? ʻAita te tiaporo Tātane i haere mai nō te aro ia rātou. ʻUa faʻaʻohipa rā te Atua i te tahi mau taʻata, nō te aroraʻa i te mau tamariʻi a te Atua, nā roto i tāna haʻavīraʻa. ʻUa ʻite mai tātou, tē vai ra hōʻē aroraʻa rahi i mua ia tātou. E te reira te mea, e ʻere nā te taʻata noa e haere mai e aro, tei roto atoʻa rā terā mana. Te teni. E nei? Terā mana. Te teni, te puaʻa, e te perofeta haʻavā. Rātou tē haere mai nō te aro. E te parau ra Taniera, tae taua anotau e fārerei tātou te mau tāmata, ʻaore e ʻitea nei, i te haʻamataraʻa mai teie ao, e tae terā mahana. ʻIa taiʻo tātou te parau nō Rutero mā, tāpū i te ʻarapoʻa. Mea riʻariʻa, e? Mea taiā. E aha atu ā paʻi e terā mahana, tei mua atu ā. Mea nāfea, e rā nei? Nō reira, nāhea parau, nō ʻutu nei, e au iāʻu ʻia faʻaitoito, ʻia tauturu mai te Atua iāʻu ʻia māramarama. E tāʻu e faʻaʻoaʻoa nei, nō te mea tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē haʻapāpū maitaʻi ra. Tē tiʻaturi ʻo Ietu e tamaiti nā te Atua, e te ora ra, e ora atoʻa. E? Te haʻapaʻo, e te faʻaroʻo, ʻaore te taiʻo, e te faʻaroʻo, tei iāna ra te ora mure ʻore. E te reira parau, nāhea parau, c'est ça l'espérance des chrétiens. E nei? Pohe noa atu ā tātou, pohe te tino nei, ʻaore pohe mure ʻore, oti. Tātarahia te reira Ietu Metia. Nō reira paʻi, nō tātou i teie mahana, tātou e faʻaroʻo mai nei. Faʻaitoito tātou te taiʻo, e tiʻaturi, ʻeiaha tātou nā ʻō e te pepe, e tauturu mai, no, hape te manaʻo. E rā nei, il faut tātou e ora mai te mau taʻata, e ora i roto i te Metia, ʻia nehenehe tātou i te mau taime tā tātou e fifi, ʻua ʻite tātou e aha te pāhonoraʻa. E rā nei, ʻeiaha rā tātou e taiā, nō te mea ʻaita tā tātou e pāhonoraʻa. Pāhonoraʻa maitaʻi ra, nō reira Pauro parau ai, ʻa haʻana nei ʻoutou, te hana tamaʻi a te Atua. Te reira nei te rāveʻa nō te pārururaʻa ia tātou. I te terā e manaʻo nei, ā? Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Vincent. Tuahine Clarita, tē nā ʻō ra paʻi te parau a te Atua ē, ʻia ʻanaʻana tō ʻoutou māramarama i mua i te taʻata. ʻAita paʻi te parau a te Atua e nā ʻō mai ra, e tāmata ʻoutou i te faʻaʻanaʻana tō ʻoutou māramarama. E aha tō ʻoe manaʻo? C'est impératif, ʻia ʻanaʻana tō ʻoutou. ʻIa ʻanaʻana. E haʻamanaʻo tātou, ia Ietu i ani ra ia tāna mau pipi. ʻO vai vau, ʻo vai vau i tā ʻoutou hiʻoraʻa. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu nō te taʻata Wycliffe, tē nā ʻō ra, nā te Pīpīria i faʻariro iāna mai te taʻata, mais c'est la Bible qui a fait de lui comme il était. Mais nā te Pīpīria, ʻaore, ʻōna i te Pīpīria, i riro ai ʻōna mai terā. Tē nā ʻō ra Ietu i tāna mau pipi ē, tāna mau pipi. ʻO vai vau i tā ʻoutou hiʻoraʻa, nā ʻō atu ra ʻo Petero ē, te Metia ʻoe. Tē nā ʻō ra ʻōna, tē nā ʻō ra, haʻamanaʻo maitaʻi tātou i te Ioane parau, ʻo tē ʻite iāʻu ra, ʻua ʻite ia vai. ʻUa ʻite ia i tōʻu Atua. ʻUa ʻite ia i tōʻu Metua. Haere mai vau i ʻō nei, pour le représenter, nō te faʻaʻite i tō teie nei ao ē, ʻo vai rā tōʻu Metua. C'est à travers Jésus que nous connaissons Dieu. E ʻere ānei, i roto i te ʻohipa tā Ietu i rave. Mai te ʻōpuaraʻa hoʻi teie ao, te ō i te hara, ʻua faʻaʻitehia mai te parau nō terā ʻārenio e haere mai nō te faʻaora ia tātou. Mai te reira tau, ʻite tātou i te parau nō Ietu, e terā, tē nā ʻō ra faʻataʻatahia ʻōna, il est devenu homme et a habité parmi nous. I reira tātou i te, nā ʻō atu ra Ietu nā ʻō ē, ʻua ʻite, haere mai vau i ʻō nei, ʻua ʻite, ʻo tē ʻite iāʻu ra, ʻua ʻite ia i tōʻu Metua. Voilà. Ben, nā roto i tā tātou parau e faʻaʻite i te taʻata, e ʻite, e mātau ai rātou i tō tātou Atua. E mātau ai tātou i te mea tā tātou e tīaʻi ra. ʻOia hoʻi mai tā taeaʻe Vincent e parau ra, te parau nō terā oraraʻa hau e hopohia mai, terā fenua ʻanaʻana, terā ʻoire ʻāpī, ʻo tā te mau taʻata, parau, te parau taʻata reformatio, te tīaʻi ra, te mea te reira i tūraʻi ia rātou, i hōroʻa i tō rātou tiʻaturiraʻa, dans cette espérance, terā tiʻaturiraʻa ē, tē vai ra hōʻē oraraʻa hau e tīaʻi mai ra ia rātou. Māuruuru maitaʻi nō te mea. Parau mau, e au ʻia faʻahiti pinepine noa hia te parau nō Ietu. Nā ʻō mai paha ʻoutou, ʻua faʻaroʻo noa na mātou i te reira parau, nō taeaʻe mau tuahine. ʻUa faʻaroʻo paha ʻoutou, ʻua faʻahōhonu rānei ʻoutou i teie parau? Mea tē nā ʻō ra Ietu i roto i te Ioane i te pene 5, ʻīrava 11 e tae roa atu i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi tōna reo ē. Teie hoʻi tāʻu parau ra. Ce témoignage. Tē parau ra Ietu, teie tāʻu parau. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou. Te ora mure ʻore. E ʻere tō ananahi, teie nei, ʻua hōroʻa mai nō tātou. E tei tāna Tamaiti hoʻi taua ora nei. Terā ia parau nō Ietu. E parau noa hoʻi te taʻata, ʻua faʻaroʻo noa na mātou i te reira parau, māramarama rānei. Mai te peu ʻua faʻaroʻo, e aha paʻi ia te mea e toe ra ia tātou? Tiʻaturi ānei ʻoe? Tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa taua ora nei. Mai te peu ē, ʻua mau te Tamaiti, ʻo Ietu Metia i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻua here tātou iāna, e ʻua hinaʻaro tātou i te haʻapaʻo i tāna anaʻe parau. E ʻaore iāna te Tamaiti a te Atua ra, ʻaore atoʻa teie nei ora iāna. Mea mārama tā te Pīpīria e parau. I pāpaʻi au i teie nei parau ia ʻoutou i te feiā i faʻaroʻo i te iʻoa o te Tamaiti a te Atua ra. ʻIa ʻite ʻoutou e ora mure ʻore tō ʻoutou, e ʻia faʻaroʻo ā ʻoutou i te iʻoa o te Tamaiti a te Atua ra. Terā, ʻo tano iho ā te manaʻo o tō tātou taeaʻe Vincent i nā ʻō nei. ʻO tei tiʻaturi ia Ietu, te reira tō tātou ora. E ʻo tei faʻaea tāmau i roto ia Ietu, te reira tō tātou ora. Tē vai ra paʻi te tahi haʻapiʻiraʻa, te taeaʻe Vincent. I roto i, ʻia faʻaineinehia te mau feiā faʻatere, te mau feiā arataʻi i roto nō te hōʻē piha ʻohipa, leadership. E parauhia paʻi rātou ē, mai te peu ē, e fifi te tātararaʻa, tei roto ia i te taʻata e faʻatupu ra i te fifi, e te taʻata nāna e ʻimi te rāveʻa ʻia roaʻa mai te ʻāfaroraʻa o te fifi. Nā roto paʻi nā te reo farāni ē, tu es la solution, tu dois pas être le problème. Noa atu ē tē vai ra te fifi, nā ʻoe e faʻaitoito te taʻata e tē vai ra te feruriraʻa maitaʻi, ʻia riro ʻoe ei rāveʻa nō te tātararaʻa i te fifi. Hōʻē atoʻa ia te, tā Ietu e parau mai, hōʻē anaʻe rāveʻa ʻo Ietu Metia. Terā paʻi rāveʻa, ā? ʻIa riro ʻoe ei solution, ʻeiaha rā ʻia riro tāmau ʻoe ei fifi. ʻEiaha tō manaʻo e te taeaʻe Vincent. E māuruuru maitaʻi ia, nō niʻa paʻi i te uiraʻa, e haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea, ʻaita paʻi te Atua e vaiiho nō tātou i te uiraʻa i te pāhonoraʻa. Rānei? Nō reira ʻia pāhono anaʻe mai te Atua ia tātou, pāhono mai ʻōna nā roto parau a te Atua. Nō reira tā tātou mau ʻīrava e haʻapāpū mai ē, tē nā ʻō ra paʻi tātou, tā ʻoe e faʻahiti mai te mau ʻīrava, tē nā ʻō ra, celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. Rānei? Je vous ai écrit ces choses afin que vous sachiez que vous avez la vie éternelle, vous qui croyez au nom du Fils de Dieu. Terā i te ora, tā ʻoe parau, tē vai ra hoʻi hōʻē taʻata arataʻi, e rānei? Teie nei, nōʻu, ʻua ʻite vau tōʻu oraraʻa i te ao nei. I mua i te Atua, mea rahi te mau mea e au iāʻu ʻia faʻatītīʻaifaro. Mai te peu hinaʻaro e te ora mure ʻore, ʻore te peʻe i te Atua, e au iāʻu ʻia vaiiho te mau mea tā te Atua i tōna e fāriʻi. E rānei? E tē nā ʻō ra paʻi te haʻamanaʻo nei, et nous avons des privilèges importants liés à notre nouvelle vie en Christ. Terā i te auraʻa, tē nā ʻō ra paʻi Pauro atoʻa, ʻia ora tātou i roto i te Metia, ʻua riro ia tātou i te, ei taʻata ʻāpī. Terā i te auraʻa, te oraraʻa ʻua taui. E? E aha te mau mea tā tātou e faʻatupu i roto tō tātou oraraʻa, i roto terā oraraʻa ʻāpī. E nā? Tē nā ʻō ra paʻi, mai te peu tei roto tātou i te Metia, tē nā ʻō ra, e ʻo te Metia, mai tā e parau ra, nāna e faʻatītīʻai mai, avec Christ, nous pouvons avoir un cœur sincère. E nā? E ʻita e nehenehe e haʻavare iā ʻoe, mai te peu e tei roto te Metia iāʻu. E? Noa atu ʻaita ka ʻite mai te haʻavare ra vau, mai te Atua ra tē ʻite mai ra ʻōna iāʻu. Rānei? E tē nā ʻō ra muri mai, nous pouvons grandir spirituellement. Rānei? C'est pas moi, c'est encore Jésus. E faʻaʻite vau i te reira i mua i tōʻu ʻutuāfare ānei, tōʻu mau taeaʻe ānei, tōʻu taʻata haʻati mai ra iāʻu. E muri mai tē nā ʻō ra, nous pouvons encourager autres frères et sœurs. E here e haere atu haʻavā iāna, haere atu rā faʻaitoito. E rānei, mea faufaʻa roa. E tē nā ʻō ra muri mai, e maha tuhaʻa teie, tē nā ʻō ra, nous pouvons adorer le Seigneur ensemble, sans qu'un système élaboré soit nécessaire. Terā i te auraʻa, nehenehe tātou e haʻamori i te Atua, ʻia ara i niʻa i te mau faʻanahoraʻa, ʻia ʻitehia mai paʻi, ā? Non. Enfin, terā te tahi nā hōʻē mea, rāveʻa mai tā ʻoe e parau ra, mai te peu e hinaʻaro tātou, e faʻaō tātou i ʻō, tē vai ra hōʻē nō te arataʻiraʻa ia tātou. Nō Ietu Metia. Nō terā. Merci, merci. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Vincent, mea tere te hora, tē pari noa atu ra tātou e te tuahine Clarita. Oui. ʻIa hoʻi mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻahiti ra te parau nō te ʻaito o Jean Hus. Tē vai ra paʻi te tahi parau tei pāpaʻihia, e tāmata tāua i te taiʻo riʻi ʻoti, tātara mai ʻoe i tō ʻoe manaʻo. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo pāpaʻiraʻa, i roto i te ʻāmu, te taʻata ʻo Hus, mai te mea ra, ʻua turuhia ʻōna i te aroha faʻaora o te Atua. E rave rahi mau hepetoma, tōna oraraʻa i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i roto i te māuiui. Nō te hou ʻōna i haʻapohehia ai, ʻua ora ʻōna i roto i te māuiui. Nō te mea ʻua raʻahia tōna tino, ʻua taʻoto noa ʻōna i roto i te hōʻē vāhi, te hōʻē piha, fare tāpeʻaraʻa, i roto i te vāhi haumi. Te taʻata e ora i roto i te hōʻē vāhi haumi, ʻia tae i te hōʻē mahana, ʻia tae i te hōʻē taime, e ʻino roa tōna mau ivi, te mea mamae, e. Tē nā ʻō ra paʻi ē, te taʻata, i roto i te mau taime hopeʻa roa, tē nā ʻō ra. Tē rēni nei au i roto i te fare tāpeʻaraʻa, i taʻu rima ʻo tei tāʻamuhia e te fifi. Mā te tīaʻi i te mahana nō ananahi, i te parau nō tōʻu pohe. E ʻia fārerei tātou i roto i te fārereiraʻa o te ora mure ʻore, e ʻite ʻoe, e aha rā te maitaʻi o tōʻu Fatu, ʻo tei tauturu iāʻu i roto i te taime fifi. ʻIa tae i terā mahana, te taime tē ora ra ʻo Jean Hus i roto i te mea ʻere, te mea ʻōhie. Terā rā te feruriraʻa o Jean Hus, tei roto i terā mahana. ʻIa tae i te mahana fārerei ai tātou i mua i te raʻi i roto i terā pātireia tā ʻoe e taiʻo mai nā ʻō nei, e ʻite e tātou ē, e aha te huru, te tautururaʻa a te Fatu i rave, e ʻua ʻite tātou i te poheraʻa te taʻata, ʻua hīmene noa. E aha te tahi manaʻo? E nehenehe atoʻa tātou e ani, e aha paʻi te mea tāna i ʻite ra, ses émotions, tāna mea i ʻite ra i roto iāna, ʻia mau ai tōna tiʻaturiraʻa. Te haʻamataraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati te hepetoma, tē faʻaʻitehia ra te ʻāʻamu o Polycarpe. Te taʻata tā te mea, tā te pūai e faʻaroʻo i te reira tau parau e, e hōroʻa te ʻāhinu nō terā mau atua. Atua ʻĪtoro, e? ʻAita ʻōna hinaʻaro, ʻaita ʻōna hinaʻaro. Te parau ra e faʻaora nei tō ʻoe Atua iā ʻoe, tē nā ʻō ra, ʻo te haʻamanaʻo mai te tātou i tāna pāhonoraʻa. 96 matahiti, tōʻu tāviniraʻa iāna, tōʻu hereraʻa iāna, il m'a jamais fait aucun mal, aucun tort. ʻAita ʻōna i hāmani ʻino iāʻu. Te auraʻa ra, ʻo ʻoutou, nō teie nei ʻoutou i ʻiteraʻa mai iāʻu, hinaʻaro ʻoutou e hāmani ʻino iāʻu. Teie paʻi te auraʻa. Mea hōʻē ā huru terā ʻo Jean Hus. ʻAita paʻi e mea e haʻamāuiui iāna nō te mea tē vai ra terā tiʻaturiraʻa, e tīaʻi ra te ao ʻāpī, e te fenua ʻāpī. Nō te mea, te reira te mea e tūraʻi ra tātou, tē ora ra tātou i te mea, i roto i tō tātou feruriraʻa, tē vai ra hōʻē oraraʻa e faʻaineine ra, e nehenehe hinaʻaro e taiʻo, nō te mea, ʻua ʻite maitaʻi rātou i tā rātou Pīpīria. ʻIa taiʻo na tātou i te Hepera pene 10 ʻīrava 31, tē nā ʻō ra, tē haʻavā ra te Atua i tōna pupu taʻata. E mea riʻariʻa, mea mehameha, mea meha, tē nā ʻō ra ē, c'est une chose terrible, mea riʻariʻa, ʻia ō na ʻoe i te haʻavāraʻa a te Atua. Teie mea tā rātou, ʻite rātou i te mea, e haʻapaʻo ra rātou nā te mau feiā e faʻatere ra i te fenua, ʻore e ʻĒtārētia i terā tau. Te mea tā rātou i ʻite nei, tē ō atu i roto i te haʻavāraʻa a te Atua, c'est une chose terrible. ʻIa, ben oui, te reira, e rave, i te faʻaorahia. Nō te mea tā tātou hinaʻaro i faʻaorahia tātou. Māuruuru maitaʻi i te hōroʻaraʻa mai terā manaʻo tiʻaturiraʻa, ʻia hiʻo ātea tātou i te mea e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Tā te Pīpīria e hinaʻaro e faʻaitoito ia tātou, ʻia ātea, ʻia ātea riʻi tā tātou hiʻoraʻa. ʻOia hoʻi terā ātea, ʻo te parau nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, nō te haere mai ia tātou e parau, parau fafau teie, i roto i te Ioane i te pene 14, mai te ʻīrava mātāmua, ʻua mau ʻāʻau teie ʻīrava i te mau taʻata atoʻa, tē haere nei au e faʻaau i te hōʻē vāhi faʻaearaʻa. ʻIa oti anaʻe e hoʻi mai au. E parau pāpū teie nā Ietu. Nō te turu i teie tō ʻurua nō manaʻo, tē nā ʻō atoʻa ra i roto i te Hepera i te pene 10 ʻīrava 23. E ʻia pāpū maitaʻi tō tātou mauraʻa i tā tātou parau, mā te ʻāueue ʻore, e parau mau hoʻi tāna, tā tei parau mai ra. E aha te huru i te taeaʻe Vincent, parau mau hoʻi tā te Atua i vaiiho mai nā tātou. Voilà. ʻOia te ʻoe, tō taeaʻe, mai te peu e, i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, te Tiano, nehenehe tātou e pāhono. E ʻore rā, ʻaita e pāpū. Ē? ʻIa parau na tātou ē, nō te mea on a fait notre expérience avec Dieu. Amen. ʻIte tātou e nehenehe huru na te reira. Mai te peu na tātou ʻaita e pāpū, c'est que e ʻoa noa tā tātou e amo ra. Terā nei? Nō reira, i ʻō nei, tē nā ʻō ra paʻi, i ʻō nei, e aha, Mareko, pene 8, ʻīrava 30, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra paʻi hōʻē manaʻo i ʻō nei, e aha tā te taʻata nei faufaʻa, ʻia roaʻa iāna te taoʻa atoʻa o teie nei ao, e ʻere ʻoia i te ora. Terā paʻi ora mure ʻore tā te Atua e parau. E aha atu. Mea ʻaita hinaʻaro e parau e ʻere mai te faufaʻa tō tātou ora atu i ʻō nei. ʻAita te Atua hinaʻaro e ora tātou i roto i te fifi, te veve ana atu, ʻaita. Hinaʻaro te Atua ʻia ʻoaʻoa tātou i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUtuāfare i te mau mahana atoʻa. Mea, i ʻō nei rā, tē hinaʻaro paʻi Mareko e parau ē, hau aʻe te oraraʻa tā tātou e ora nei i ʻō nei, te mua atu ai mai te. E rā nei? Nō reira paʻi tē nā ʻō ra paʻi ʻo Petero, Petero paʻi i roto i te pene 2, mea pene 3, 11 haere atu mai, tē nā ʻō ra, tē tātari nei rā tātou. Te raʻi ʻāpī. Te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī. Te reira tā te mau parau ʻahito, mau parau ʻāpōsetolo hiʻo ra. E rā nei, terā ao ʻāpī. Nō reira, ʻaita rātou e faʻaʻino roa te oraraʻa tō tātou i ʻō nei. Non. Mea faʻaitoito atoʻa ra rātou ʻia tāmau tō tātou tiʻa i te reira. Nō reira, tē nā ʻō ra paʻi ʻo, nā ʻō ra paʻi te Pīpīria e faʻaitoito ia tātou i te vāhi. Nō te aha, nō te mea, ʻaita atu e vāhi tā tātou e nehenehe e hōroʻa tō tātou tiʻaturiraʻa. Mea nehenehe iho tātou tāpeʻa terā manaʻo, e ʻere te mea ʻoia. E ʻere te mea ʻoia. Tē vai ra rā te tahi parau faʻaitoitoraʻa tā te Pīpīria e hinaʻaro e hōroʻa mai, tē nā ʻō ra paʻi Ietu e faʻaea noa ʻoutou i Ierutarema. Nō te mea e tono mai ʻo Taro mai te ʻoutou. E rā nei? E te reira parau tā Ietu ʻua tupu. ʻUa ʻite tātou i te mahana Penetetote, ʻua tae mai Vārua Maitaʻi. E te reira Vārua Maitaʻi, e tae roa mai te mahana, tē vai noa ra. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa nō tātou ʻia ʻite ē, e ʻere paʻi hōʻē taime te Atua e hōroʻa mai ʻōna tōna Vārua. Tē vai ra te ua mātāmua, i tae mai i te mahana Penetetote, mea tē vai ra te piti o te ua. E ʻo te taime, e tē parau ra te pāpaʻiraʻa a te Vārua o te Atua, i te préparation pour la Christiana, ʻua tae mai. ʻIa rā te taʻatoʻaraʻa, te niniʻi marū noa mai ra te Atua. Nō reira, teie mahana tā tātou i ʻite ra, tē ʻite ra tātou te mau fifi, te mau ʻati, e tūbai mai hana, c'est pas. Mea haere te taʻata, e rā nei? Tē nā ʻō ra paʻi te Vārua o te tohu, mea nāfea paʻi te mau fifi tē ara mai, tē nā ʻō ra ē, ʻua haʻamata te Atua te ʻiriti i tōna Vārua i te fenua nei. ʻAita ʻōna e ʻiriti pauroa, mea tē ʻiriti marū ra, nō te mea nā tōna Vārua e pāruru ra i tō tātou ao. Tē ʻiriti te Atua tōna Vārua, ʻua oti, e rā nei? Nō reira nō tātou i teie mahana, e parau manaʻo, mea, e parau ʻoaʻoa atoʻa ra, nō te mea, teie nei paʻi mea ʻāpī a Ietu, Ietu faʻaʻite mai ʻoe ia mātou. Nō tāpaʻo tō hira. Tē ʻite ra tātou. Te mea tā Ietu i faʻahiti, maʻiri 2000 matahiti i muri, tē tupu nei. Tā Ietu ra, mea iti roa te taime, hoʻi mai Ietu. Amen. Amen. Terā paʻi te manaʻo tāʻu hinaʻaro ra, nō reira, nō tātou e faʻaroʻo mai ra, e hiʻo mai ra, faʻaitoito ana, faʻaitoito ana, nō te mea, mai te peu ē tē fātata mai ra ʻo Ietu i te hoʻi mai, haʻapūai tō Tātana i te haʻafifi ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia ineine nō tōna hoʻiraʻa mai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou i te ʻīrava, ʻoia mau, e aha tā te taʻata nei faufaʻa, ʻia roaʻa iāna te taoʻa atoʻa o teie nei ao. ʻAere rā ʻōna. ʻAere rā ʻōna i parau te, tē nā ʻō ra ʻo Rockefeller, i roto i tōna ʻati, i tōna māuiui, nō te mea te taʻata e, ʻua ora noa ʻōna, e au iāna ʻia taui tōna toto pauroa te mahana. Tē nā ʻō ra paʻi te taʻata, te taʻata mātāmua roa, moni o teie nei ao. Exact. Rockefeller. Et l'argent ne l'a pas sauvé. ʻAita te moni i faʻaora iāna. E aha te faufaʻa? E aha te faufaʻa nā te taʻata i roaʻa mai, e milliardaire ʻoe i teie mahana, e ora. Te taʻa ra, tātou, te parau ra nō te faʻaoraraʻa, te ʻōpuaraʻa te reira a te Atua, te toparaʻa hoʻi a te taʻata i te hara. Parau nō te faʻaoraraʻa. Faʻaoraraʻa i te taʻata. Tēnā, faʻaoraraʻa i te taʻata, c'est une réalité. Noa atu ā tātou i ora nei te taime tamaʻi i niʻa i te raʻi, e tamaʻi, taime tamaʻi i roto i te ʻō, e teie nei hana atu, mais c'est une réalité, ʻo te hōʻē te reira parau. Te parau nō te poheraʻa a Ietu i niʻa i te tātauro, e parau mau te reira, c'est une réalité. Te tiʻa faʻahou raʻa mai Ietu, C'est une réalité, e ʻere ānei. Tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra paʻi, āfea paʻi te reira mau māuiui, te reira mau hepoheporaʻa, te reira mau anotau fifi, e mea, e faʻaea ai, āfea. Tē nā ʻō ra atu te, ʻōna e tātou te Petero 2 te pene 3 ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ʻaore te Fatu i faʻaroaroa i tāna parau mai ra, mai tā te tahi pae parau ra. Nā rāua e tahi, e te atu, e te atu ra ʻoe hoʻi mai ʻōna, i haere i te mahana. Nā ʻoe e faʻanaho i te parau nō te hoʻiraʻa mai, tē nā ʻō ra, e faʻaroaroa, i te parau nei faʻaroaroa i te reira parau, tē nā ʻō ra e faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou. Tē taʻa ra ia tātou i te faʻaʻoromaʻi o te Atua, ʻaita roa ʻōna e hinaʻaro ʻia pohe atu te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. ʻA tātarahapa nō te mea e roaʻa ia te ora mure ʻore. E ʻere ānei. Te Atua e faʻaroaroa roa, mea ia, tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, ʻua tuʻu rā, ʻua turuhia rātou, nā roto i terā tiʻaturiraʻa, soutenu par l'espérance. Tē vai ra te hōʻē ora ʻāpī, tē vai ra hōʻē oraraʻa hau e faʻaineinehia ra, nō te puta atoʻa o te Atua. Tē nā ʻō ra paʻi te tahi uiraʻa, te taeaʻe Vincent. E aha paʻi, e aha te auraʻa terā parau ē, ʻia ʻere tātou i te mau mea atoʻa nō te Mesia. ʻIa au paʻi terā ʻīrava tā tātou, e aha tōna auraʻa? ʻIa ʻere i te mau mea atoʻa nō te Mesia. Tōna auraʻa, ʻia tuʻu paʻi te Mesia nā mua roa, ʻeiaha rā te mea e haʻafifi ra ia tātou. E pāhonoraʻa, i te reira uiraʻa, nō te mea, te ʻōpuaraʻa a Tātane, te haruraʻa ia te faʻatereraʻa a te Atua. E, teie ao, ʻua tuʻu mai te Atua ia Tātane i roto i teie nei ao, tāna i poiete. ʻAita te Atua fāriʻi faʻahou ia Tātane i roto i te raʻi, nō te mea, mea au ʻore nāna te hara. Ivi. Mea here nā te Atua te taʻata hara, mea here atoʻa nā te Atua ia Tātane, tae noa atu te mau merahi. Mea au ʻore rā nā te hara. Nō reira, nō tātou teie mahana, hōʻē ā faʻanahoraʻa. E? Mea here nā te Atua ia tātou, mea au ʻore rā nāna te haʻavare. Exactement. Mea faufaʻa nāna. Nō reira, te mauhaʻa tā Tātane faʻaʻohipa, te pariraʻa ia, e, nā te Atua te mau mea atoʻa e haʻafifi ra teie ao. Nō te aha, nō te mea, te mata o te taʻata, ʻaore rā, teie tātou parau ē, tō te ao nei, ʻua topa rātou i roto te herepata a Tātane. Hiʻo tātou teie mahana, i roto teie nei ao. Mea rahi te mau ʻohipa, mea faʻahiahia, ʻia nei? E, rahi atu ā te reira, hiʻo na tātou i te faʻanahoraʻa o te oraraʻa o te taʻata. Nehenehe nō te tāne faʻaea i te tāne. Nehenehe te vahine faʻaea i te vahine. Teie nei, te reira faʻanahoraʻa tā te taʻata. E aha te tiʻaraʻa o te mau faʻaroʻo? ʻO tō rātou i roto i te reira herepata, te fāriʻiraʻa, te reira faʻanahoraʻa. E te mea te reira, mea faufaʻa nā te Atua. Ia, mea rahi te mau mea tā te ao, e ao maitaʻi teie. Te faʻanahoraʻa rā o te taʻata e faʻatere ra teie ao, ʻaita e tuatira i tā te Atua. Nō reira, te Atua, ʻua hinaʻaro te Atua, tāmā terā mau faʻanahoraʻa i faʻafifi teie ao. ʻIa oti, poiete faʻahou ʻōna teie ao, mai tāna i poiete i te mātāmua. Terā ia te auraʻa, teie ao, ʻaita tōna e fifi. Te taʻata nō i faʻaʻohipa te mea ʻino, tei faʻafifi teie ao, tae noa atu te mau taʻata tā te Atua e hāmani. Terā te hiʻoraʻa tāʻu i manaʻo ra, nō teie ao, i tā tātou nei parau e ao ʻino. E ao maitaʻi, te peu ra, e ravehia ra roto, ʻaita e taro. I te terā manaʻo, ā? Māuruuru maitaʻi taeaʻe Vincent, tuahine Clarita, e aha te tahi manaʻo i roto i tuʻu te Mesia. Tuʻu te Mesia nei, haʻamanaʻo ra tātou ia Iosua. Tē nā ʻō ra Iosua ē, ʻaita vau i ʻite ʻo vai rā tā ʻoutou e hinaʻaro e haʻamori. ʻO vau rā e tōʻu ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua. Te reira faʻanahoraʻa. E aha paʻi, e aha te mea i tūraʻi i te mau feiā i hāmani-ʻino-hia i tō rātou anotau. Haʻamanaʻo ra tātou ia Aperahama, tē nā ʻō ra i te Hepera, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite ʻo Aperahama tē vai ra hōʻē ʻoire, e tīaʻi mai ra iāna, ʻoire nō te hau. Il a pas vécu le temps des persécutions, ʻaita ʻōna e ora nei i te taime hāmani-ʻino-hia ai te mau feiā, te mau pipi, te ana atu, e rā, e rā, mātāmua, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa i mua. Mea nāhea tātou i gérer tō tātou oraraʻa, mea nāhea tātou i faʻanaho i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i te fare, i roto ānei i te ʻĒtārētia, terā te mea fifi i roto, te ʻĒtārētia. Mea rahi umeumeraʻa manaʻo i roto i te ʻĒtārētia, et pourtant, ʻua ʻite te taʻata i te parau nō te Atua, nō Ietu, te parau, e aha tā tātou tiʻaturi ra, e aha te huru tō tātou faʻaroʻo, e aha te mea tā tātou e tīaʻi ra. Tē ora ra ānei tātou mai tā teie mau taʻata i roto i te Pīpīria e faʻaʻite mai ra, nō te mea, e tae atoʻa mai te reira anotau vahovaho, anotau hāmani ʻino, te parau ra te Pīpīria, e tae atoʻa mai te reira atoʻa, e aha tō tātou huru, ʻua ineine ānei tō tātou faʻaroʻo i te faʻaʻohipa mai te mau feiā faʻaroʻo i ʻitehia i roto i te Pīpīria. Nō te reira, ʻia faʻaitoito anaʻe tātou, pauroa te mau taʻata, tātou, tō tātou oraraʻa tē fifi nei. Fifi paʻi te pae ʻau moni, fifi te pae ʻau mau tamariʻi, fifi te pae ʻau raveraʻa ʻohipa, tē vai ra hoʻi te fifi, te reira te mea tā tātou e tīaʻi ra, tē nā ʻō ra, tē tātari nei tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, mai tei parauhia mai ra, i reira tātou e ora ai, e ʻo Ietu e a muri noa atu. Māuruuru tō tātou faʻaroʻoraʻa mai. Terā te parau ia tātou i te roaraʻa, i faʻaotiraʻa i tā tātou paraparauraʻa nō te hepetoma. Maitaʻi roa ʻoutou i te hopeʻa o te hepetoma, ʻia nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou, hou tātou ʻa tomo atu ai i te parau o te tāpati, e ʻia maitaʻi i te fārerei faʻahou i te hepetoma i mua, i roto i te tuatāpapa faʻahou raʻa i te parau a te Atua, nā te taeaʻe Vincent e faʻaoti mai tā tātou. Māuruuru maitaʻi ā, hou rā tātou e pure, nā noa e haʻamāuruuru maitaʻi i te mau taʻata e faʻaroʻo mai, e mau taʻata e hiʻo mai ra. Māuruuru tō tātou fārereiraʻa i roto i teie hepetoma, e taua parauraʻa. Nō reira e pure tātou. ʻOia mau e tō mātou Atua Iehova, māuruuru, nō te mea tē vai nei te tahi mau uiraʻa tā mātou hinaʻaro ʻia māramarama mātou, tē ʻoaʻoa nei rā mātou, nō te mea ʻua pāhono mai ʻoe ia mātou, nā roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Parau mau, tē vai nei ā te mau mea tā mātou e ʻiho mātou ʻia faʻahohonu atu ā, ʻia nehenehe mātou i ʻite e aha te mea tā mātou e nehenehe e ʻāfaʻi. Pīhaʻi iho i tō mātou mau taeaʻe ānei, mau tuahine ānei, e ora ra e haʻatiʻa ia mātou, ʻia ʻite atoʻa rātou ē, ʻua here atoʻa ʻoe ia rātou, e ʻua hinaʻaro ʻoe ʻia ora atoʻa rātou, nō tō ʻoe fenua ʻāpī, tā mātou e tīaʻi nei, tā ʻoe e parau, haere ʻoe e faʻaʻite nei, i ʻō te hoʻi mai ʻoe. Nō reira, māuruuru maitaʻi tō mātou Atua Iehova, e māuruuru nō teie hepetoma tā mātou e haere mai, e māuruuru nō teie mahana moʻa tā ʻoe e faʻataʻa nei mātou e haʻamori, e tomo atu ai mātou i roto. Nō reira, tā mātou teie pure i te Atua e fāriʻi mai, e tāmā ia ʻoe tō mātou mau hape, mai te peu ʻua hape mātou ia ʻoe, i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora mau. ʻĀmene. ʻĀmene.